Асхы Сайманның ал поселоктарында үрт үзіржігінердің 5 отряды орнықша. Олар да 90 кізі доқытша. Ана Олсин пажарынай, шоның Амыр Хонин қайралыпша. Үрт үзіржігінер күніңсай постарының ұстарын келетчелер. Технемістің қорылыс бастылыпса, олар кебізіқті 1 минута аразына кезіпзерге керектер. Ол тұсты машина гараждан сығарылша. Техника қайдықта соқты, қайдықта үзігді бірде тұдығышоқ тоғынырға керек. Караул прайнимені шүгіркті итші. Машина шапшан одырыпся, анан үрт болшатқан жерзер жол сығыпся. Көрілген сенер хостыры машина 15 километр ырық жерзер 10 минута арызына шетпарарға керек. Аңызының пыстың итек тактика, үгірудегі башшы, хайзарның үзірігі пастерге керек, чтобы анан андар үрт жайылбан, тарабан еді. Итек болған үрт соның пыстың үзірігі башшы, ной мысабы иткенір, ной мошты иткенір, қайды болуы керек болған. Шасқыда үрттен қорқыстығы тұсты, бір машина алтасында иледі пөзік орынды қатығды тұрша. Мындық тоқыс асықсталы немес, аймақтың прай ал шөптерінде апарылша. Хорылыстың ар ескерек пажарныйларға ненже табырақ седерінен, полызы қажын келері көне палғалыстығы. Біз ең бұрын күрсалды шазыды от кешіқын или алды біреді үртіпші. Диспетчерге сығдырып да керексіз. Аның олар піске команды беріз, барыға бар бізгі. Үрт үзірерге шақық кірзек, караул сахандоқ шолға сығыпзар. Машина цистернасында 7 тонна соғ. Ол басқа машиналар келгенде хорылысынан көрезерге шедер. Бұй үрткен тұрның күндерінде біз шүріге келіспірген өнінде немі кізлер ағырен кілже қаде жазынып, немі кір бұқсық арлып үртепшілер. Еші қоншықтыр анды сейсіктігілер алыр, сығдырычылар біз келшес, немі келіп үзіріпшес ол немілерді аның ескіршес немі үрт назорына. Немі олар бүнгінді баршылар, олар да ақшының қатығылысы елші. Шоның қады бірге апарған тоқыстың салтары қарақ көзінде. Пошыл басталарынан асқы сайманды 17 үрт сықпарған. Пықтыр тізен боқ тұстың аразына олырының саны шибірге 8 болған. Профилактика керенде пажарныларға әдек пос көңінің үрт үзіржігінерінің дружиналары қабысша.